У цэнтры Брэста супрацоўнікі абласнога ўпраўлення МНС нагадвалі дзецям і іх бацькам аб правілах бяспечных паводзін падчас летніх канікул. Тут жа размясцілася выстава выратавальнай тэхнікі, спецамуніцыі. Кожны жадаючы мог прымерыць на сябе форму выратавальніка. На карысць прафілактычнай работы МНС з дзецьмі гаворыць статыстыка. У гэтым годзе ў абласным цэнтры па віне непаўналетніх не зафіксавана ні аднаго пажару. Для таго, каб захаваць станоўчую тэндэнцыю, выратавальнікі працягваюць прафілактычныя акцыі. Мы уже начали такие мероприятия, проведение бесед с учащимися, проведение бесед в лагерях оздоровительных. Особенно большое внимание уделяется лагерям, где дети находятся с круглосуточным пребыванием детей, таких в городе их 12. Ну и в этом году, как и на предыдущие годы, на базе 28-й школы организован лагерь «Юный спасатель». Если ночью вы просыпаетесь в задымленной комнате, ваши первые действия. Надо, если у тебя есть возможность, пробраться в помещение, в другую комнату и взять какую-нибудь ткань, намочить ее водой и завязать. Потом надо пробираться к главной двери.